Телдә булган бөтә һүҙләр йыелмаһын яки уның һүзлек составын лексика дип атайҙар. Һүҙҙең мәғәнәһе уның лексик мәғәнәһен белдерә. Шулай итеп, һүҙ бер мәғәнәле яки күп мәғәнәле була. Башҡорт телендә күп һүҙҙәр бер мәғәнәле булып килә. Мәҫәлән, сәғәт. Ул ваҡытты белдереүсе предмет. Ҡайһы бер һүҙҙәр бер нисә мәғәнәлә килә. Мәҫәлән, яҙ һүҙе. Яҙ килде тигәндә, ул йыл миҙгелен белдерһә, дәфтәреңә матур яҙ тигәндә, ул ҡылым булып килә. Әйтелеше һәм яҙылышы бер төрлө булып та, төрлө мәғәнә аңлатып килгән һүҙҙәр омонимдар тип атала. Мәҫәлән, ос һүҙе. Ҡәләмдең осо. Әгәр ҙә беҙ һауаға ҡош булып осоп тиһәк, ул хәрәкәтте белдерә. Бына мәғәнәләре бер төрлө йәки оҡшаш һүҙҙәр синонимдар тип атала. Барыбыҙға ла таныш һүҙ матур. Беҙ уны сибәр, гүзәл, һылыу тип тә әйтәбеҙ. Мәғәнәләре ҡапма ҡаршы һүҙҙәрҙе беҙ антоним тип атайбыҙ. Мәҫәлән, аҡ, ҡара. Башҡорт теленең һүҙлек составын ҡарап үтәйек. Төп башҡорт һүҙҙәре үҙенең тормошта иң кәрәкле төшөнсәләрҙе белдереү менән айырылып тора. Мәҫәлән, баш, кеше, ер, тел, ағас, юҡ, бар, ел, ҡар һәм башҡалар. Һәр телдә башҡа телдәрҙән ингән һүҙҙәр бар. Беҙ уларҙы үҙләштерелгән һүҙҙәр тип атайбыҙ. Ғәрәп теленән ингән һүҙҙәр бик боронғо дәүергә ҡарай. Улар беҙгә ислам дине аша ингән. Шуға ла инде дин, уҡыу, тәрбиә менән бәйле. Мәҫәлән, дин, донъя, мәсьәлә, шағир, ғаилә, ғүмер. Тарихтан билдәле булыуынса, боронғо башҡорт ҡәбиләләре Урта Азия, Бохара ханлыҡтары менән сауҙа иткән. Был дәүләттәр фарсы телле булған. Һәм был һүҙҙәр сауҙа менән бәйле көнкүреш әйберҙәр. Мәҫәлән, баҙар, быяла, ҡағыҙ, шәкәр, гөл. Башҡорт теленә рус һүҙҙәре лә бик боронғо замандарҙан уҡ килеп ингән. Мәҫәлән, бревно һүҙен беҙ бүрәнә тип үҙгәрткәнбеҙ. Стол — өҫтәл, шляпа — эшләпә, печка — мейес, труба — торба, склад — келәт, солдат — һалдат һәм башҡалар. Бынан тыш, рус теле аша бик күп телдәрҙең һүҙҙәре һүҙлек составында йәшәй. Мәҫәлән, инглиз, итальян, латин, немец, француз. Һүҙлек составы туҡтауһыҙ үҙгәреп тора. Был хәл йәмғиәттең, техниканың, фәндең, мәҙәниәттең үҙгәреүенә бәйле. Беҙҙең тормошта ҡасандыр булған хәл-ваҡиғалар йәки предметтар бөгөнгө көндә ҡулланылыштан төшөп ҡалған икән, беҙ уларҙы тарихи һүҙҙәр тип атайбыҙ. Мәҫәлән, аҡтар, кулактар, бейҙәр. Беҙ уларҙы хәҙер әҫәрҙәрҙә генә осратабыҙ. Бына ҡайһы бер һүҙҙәрҙең икенсе бер атамалары булған. Мәҫәлән, уҡытыусы һүҙен элек
Мөгаллим дип әйткәндәр. Без ундай һүзләрне архаизмдар дип атайбыз. Техника, фән көндән-көн үсешә. Шунлыктан безгә яңа һүзләр барлыкка килә. Ундай һүзләрне без неологизмдар дип атайбыз. Мәсәлән, WhatsApp, принтер һәм башкалар. Диалект һүзләр дип әдәби телдә кабул ителмәгән, тик ерле һөйләштәр өчен генә хас һүзләр атала. Башкорт телендә 3 диалект бар: Көньяк, Көнсыгыш һәм Төньяк-Көнбайыш. Мәсәлән, Көньякта кызларны кызлар диәләр, Көнсыгышта әпәй, эшләекте эштәек дип һөйләшү каралган. Төньяк-Көнбайышта һыерды сыер дип әйтәләр. Был һүзләр барыһы ла диалект һүзләр дип була.